ni Emmy Reduca Sarmiento, biyuda de Rizabal. Tubo iti patong magsinggal Ilocosur, anak ni Melanio Reduca ken Inesio Sarmiento. Ngem adanak ditoy bantay, agdana itata ditoy bantay Ilocosur, kasi ditoy nak nga naikamang tataga ditoy iti nilakay ko. It was 1996, idi in patakder mi dayti nga balay. Gapulaeng iti pinagloan mi nga agasawa, in karigatan mi tinagpatakder ti pukot mi nga balay. Uray no awan pa iti tanak mi, takayat mi nga maaddan kami met iti sarili nga pagyanan, tanarigat ti makikabalay iti katugangan na. Ket inaramid mi ami nga kabaylan tapno makapa takder kami laeng iti bukod nga pagyanan kasi narigat iti magikagkabalay kadagiti in-laws. So nga itatan daytoyen addan kami iti bukod nga balay ken nilakay ko. Awanen iti asawa kasi it was August 1, 2003, idi na ambos isuna diti bantay. Adda nag-idi di eskwela, madamanak nga gisursuro, iti laing, addain ta intek sa kanya, nga isuna ket natayen. Ngem, kasla dya nga patyen, kasi pinanawag diti balay ti agsapang isuna ket na salon at met. Iti damo diyak nga matanggap nga isunaket talaga nga natayen. Adayo nga pamatik dayjay. Nasakit man pero adda pelaeng ti pag-asa nga isunaket hanga isuna ti kinatay. Inabot ko iti nakura nga nga tawen nga nang ngiyaw awan wenno nang tanggap nga isunaket talaga nga natayen. Isu nga iti kabayatan dayjay nakura nga tawen. Inaramid ko amin nga kabaylak nga manglipat pero diyak nga maaramid kasi narigat iti agmaymaysa tatiga po na awan iti anak mi nga kasla pangiliwliwag aklae pangiliwliwaak iti kaawan kinagmaymaysa iti biyag ko. Narigat man nga tanggapin tinangyari kanilakay ko gapo iti papatay na ngem inaramid ko amin nga kabaylak ayat ko laeng nga malipatan iti nakapayan na tanarigat nga talaga tagbibiyag nga may maysa ngem uray no adda ko kayat ko pay kumanga uray no kas adigi ginararamid na ko makanyak nga madiidi kayat ko pay kumanga adda isuna nga kitkitaik nga sibiyag kaysa dayjay awan isuna. Aramidet no kasjay iti malem aga po nakiti eskwela alaek dayjay pundador ta isuti talaga nga inumen na idin mangyatang nagtapos dijay ton nga kasla ko man dayjay nakon kay adda isuna nga presente ti sangok nga agin ininom kami nga duwa ingana iti mabartek nakton maturog nakton tapos ibigat nan
kasla awan manen itiri nakon, kasla nalipata kon. Ngem no danak to manen itno ti at eskwelan malagip kon tulata tatiga po nakit isuna kang kanayon nak ngaming itultulod nga mapan ti eskwela. Isu dagi jay ti birbiro ket kanya na dagi jay pinang itultulod na kanya di pagisurusuruak. Ken dagi jay pinang sunsundo na kanya iti malem. Dagi jay ti birbiro ket amin kanya na amin nga pagmamahal birbiro ket ngem awan iti mabalin kun ta talaga nga inalami ni apon.